สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของผมนะครับ Halo, ini kita lagi perjalanan mau ngantar aku ke bandara. Azhar. Dadah Azhar. Ini nenek, bule, tante sama Azhar. Dia lagi sakit, lemes, diare. Oh, enggak, video tak. Oke, ini sudah mau sampai di bandara. Jadi nanti flightnya itu jam 11.50. See you, bye bye. Oke teman-teman, jadi ini aku sudah mau masuk pesawat. Aku pakai Air Asia, dan Air Asia ini aku transitnya itu di Malaysia, di Kuala Lumpur. Nah, ini aku udah mau take off perjalanan dari Jogja ke Kuala Lumpur, Malaysia. Aku transit dulu sebelum ke Thailand. Aku transit dulu di Kuala Lumpur selama berapa jam ya? Selama kurang lebih dari jam 3 sore sampai jam 6 sore. Oke teman-teman, karena pesawatnya tadi delay, ini baru sampai di Kuala Lumpur jam 4:30. Delaynya itu 1 jam. Di sini nih ada yang jual SIM cardnya, tapi aku nggak beli SIM card karena aku cuma sebentar aja transit di sini, cuma bentar aja. Jadi kayaknya aku pakai wifi yang ada di airport aja. Nanti di Thailand aku baru beli SIM cardnya. Oke, ini udah sampai di transportasi, udah sampai di imigrasi, bagian imigrasi. Tapi kurang tahu ini nanti. Biasanya sih cuman lewat gitu, tapi dicek gitu, cuman nanti ditanya untuk kalau kita cuman transit gitu. Oke, bye bye, karena nggak boleh direkam di sini. Halo guys, jadi aku sekarang udah ada di Malaysia, di Kuala Lumpur. Saat ini aku sedang transit. Tadi delay sih, sekarang di apa namanya, di KL sekarang jam 4:35. Harusnya aku sampai sini itu jam 3 lebih sedikit gitu. Jadi sekarang aku sampai sini jam 4 lebih. Jadi delaynya 1 jam tadi dari Yogyakarta. Oke, jadi aku ini tadi keluar dulu, minta buat keluar dulu, dan sekarang aku bisa ke departure hall. So guys, ini adalah jadwal penerbangan di KLIA 2. Kuala Lumpur International Airport kedua. Nah, banyak banget penerbangannya di sini. Sekarang jam 5 lebih 5 menit. Terus ini penerbanganku nih. Jam 19.15 Air Asia AK0888 dan Muang. Udah open di gate L18.
finally aku dapet deket jendela. Aku dapat deket jendela guys, tempat duduknya, dan ini adalah di Flex Premium. Dapat saus kalau ini. Nah, bedanya itu kalau tadi aku dapat saus, ini nggak dapat saus. Tapi ini udah ada ininya sih, kayak ada kuahnya gitu. Oke teman-teman, bentar lagi aku udah mau mendarat di Bangkok. Ini suasananya di Bangkok kayak gini kalau malam. Di sini tuh kayak rapi banget gitu sih kalau malam tuh, jadi kayak kelihatan lampunya tuh apa segaris gitu loh. Jadi pokoknya rapi banget gitu kalau dilihat dari atas. Keren, bagus banget. Aku kalau di ini Bangkok malam-malam tuh bagus banget kalau ininya, landingnya atau take off-nya. Oke, bentar lagi udah mau sampai. Landing. Mau ke bagian imigrasi dulu. Oke, buat teman-teman yang baru mau ke Thailand atau pertama kali ke Thailand, perlu diketahui kalau jadi kalau teman-teman orang-orang Indonesia itu bisa ke Thailand tanpa harus pre-visa atau tanpa kita harus apply visa dulu. Jadi kita langsung bisa aja ke sini. Stay-nya itu boleh selama 30 hari. Selama 30 hari kita bisa stay di Thailand. Nah, aku stay di sini selama 28 hari. Jadi gitu teman-teman. Nah, nanti teman-teman tinggal ngisi ini aja, nanti dikasih dari anunya, dikasih dari apa namanya, dari pesawatnya itu nanti bakal dikasih kayak gitu. Kalau nggak dikasih, teman-teman bisa minta begitu. Ya, jadi aku lagi ada di อันนี้ได้1,000 กับ 80 นะคะ ร้านอีกครับ 80 ครับไม่เป็นไรครับ aku lagi nuker duit. Jadi di sini rupiah itu ada di 0,0012. Nah, salah tadi ya. มันมิเลียน Pesan tadi 0,0012. เอากลับมาแล้ว Aku nuker tadi, aku nuker 900.000 itu dapat 1.000. Oh, oke. Malaysia ลิงเจ็ดสีฟ้า
Jadi dapatnya itu sekitar 1080 apa 1000 berapa tadi?ครับ มาแล้วตัวแรกที่เสิร์ฟบ้าง The same. Yes. ขอบคุณครับitu teman-teman aku tadi nuker 900.000 itu dapatnya 1080. Ini tergantung dari exchange rate-nya ya teman-teman. Jadi setiap hari itu bakal beda juga. Jadi nggak mesti gitu, tapi ya kira-kira segitulah dapatnya. Yang aku dikasih lembarannya ada 500-an, 100-an. Ini yang merah ini 100-an. Ini. Nah, ini 100. Terus dikasih 20-an jumlahnya 4. Oke guys. Jadi di bandaranya itu langsung kalian kalau mau ke imigrasi itu pasti ada kayak ini nih, ada macam-macam. Nah, kalian tinggal pilih aja mana rate yang paling tinggi bisa kalian tuker. Gitu teman-teman. So aku mau langsung aja ke ASEAN Land. Nah, uniknya atau enaknya di Thailand ini ada ASEAN Land teman-teman. Nih. Nah, ini ada ASEAN Land. Jadi nggak terlalu banyak gitu sih ngantrinya. Tuh guys. Oke, see you. Karena di dalam nggak boleh pakai HP, nggak boleh direkam. Oke teman-teman, sekarang aku lagi nunggu bagasi nih. Lagi mau ke bagasi, habis dari imigrasi. Sekarang ke bagasi, mau ambil bagasi. Di Don Muang ini ada banyak buat ngambil bagasinya, ada sampai berapa itu 6 ya. Tapi sebenarnya ya ada sampai 6. Nah, ini aku di yang pertama itu tuh dia ada bagasi dua. Aku sudah keluar. Ditunggu ya. Oke, ini kita sudah mau keluar. Biasanya hang atau exit keluar. Wow, oke. Aku sekarang sebelum aku cari taksi, aku mau cari SIM card. Mau cari SIM card dulu. SIM cardnya aku biasanya pakai yang Ice. Nah, itu ada Ice di sini. Aku mau pakai Ice dulu. Oke ya, guys.เอาซิมการ์ดเป็นแบบเดือนหนึ่งมีไหมครับ เดือนหนึ่งมีค่ะ เดือนหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็น AS ไปได้ทุกที่659 บาท 30 วันได้ 32 GB แต่ถ้าตัวเองเล่นเน็ตมากตัวเองเอาเป็น 759 เลยได้ 200 GB 200 GB ใช้จนอ้วกอ่ะ อันนี้มันน้อยนะ 32 GB ถ้าหมดก็ต้องเติมเงินอีก เพราะ Unlimited จริงแต่เวลาที่เราแบบมี FUP ใช่ไหมมี FUP ไหม FUP ก็คือเป็นวันหนึ่งก็ไม่อันนี้เป็น Unlimited Unlimited ใช่แต่ว่าสปีดมันจะลดลงมันก็จะช้าลงแต่มันยังเป็น Unlimited ยังแชทได้ถ้าตัวเองใช้อินเทอร์เน็ตมากๆใช้กล้องใช้อะไรมากๆตัวเองเอาเป็นตัวนี้ดีกว่าคือมัน200 GB ใช้เท่าไหร่ดูหนังฟังเพลงอะไรมันเยอะอ่ะแต่ถ้าตัวเองแค่แชทตัวเองเอานี้ไปเอาอันนี้แล้วกันครับได้ค่ะ659นะคิดไม่เอาโทรศัพท์พาสปอร์ตสตังค์จ้ะ659นะOke teman-teman, buat teman-teman yang mau naik taksi bisa naik yang meter aja karena kalau naik yang apa namanya langsung gitu kayak misalkan pergi kemana gitu ke Puttamonthon Sai Song itu tadi aku tanya sekitar 1.100 katanya 1.100 baht itu sekitar 400.000 lebih. Oh my god, dan itu mahal banget teman-teman. Jadi aku pilih di taksi yang meteran. Nah di meteran ini teman-teman pokoknya ngikutin aja kayak ada
ada sign-nya gitu sih, diikutin aja terus nanti ngantri. Ini aku dapat antrian 346 Samroy Sisipo. Nah ini masih nunggu, sekarang lagi 310, aku dapatnya 346. Emang agak lama sih, tapi taksinya itu banyak banget, jadi ini cepet, jadi nggak lama. Kelihatannya aja angkanya banyak banget gitu kan, tapi taksinya itu banyak banget, jadi cepet, pokoknya cepet. Ini aja tadi habis 280 berapa gitu, dan aku baru duduk udah langsung 310 itu tadi. So menurutku ini cepet gitu, nggak terlalu lama juga, dan meter, nggak yang apa namanya langsung bayar berapa gitu. Karena kalau di Thailand ini menurut teman-temanku juga lebih murah meter daripada pakai langsung jatuhin harga gitu loh teman-teman. So mari kita tunggu, see you. Oke teman-teman, jadi aku udah sampai teman-teman di rumahnya gitu. Sedih kak. Kauเป็นมากนะคะโอ้ยคิดถึงจังคิดถึงเกาหลีคิดถึงเกาหลีไม่ใช่คิดถึงคนเนี้ยไม่คิดถึงคนนี้คนไหนแล้วโอ้ยคิดถึงนะ